Ambo sato pulo, ambo. Iyo. Amak tukang alo baruak ko, kamanakan tukang kuduak karambia. Banyak makan. Kok lai buliah ambo batanyo danga dek mamak malam nangko, Mak, ado dak? Sarancak iko malah suaro atau karajo maelo baruak juo deh. Maelo tanang, tanang baduduak, tanang dek bulek, tantu namak ko. Mangko dikana juo maelo baruak, sinan asa dahulu, oi. Oi, nak, acara, oi. Ah, tadi itu, Mak. Bisa Mak mancaritokan masalah cinto jo baruak tu? Ah? Tapi dalam lagu. Caritokan di dalam lagu masalah kisah jo baruak. Kisah amak jo baruak tu. Kalau kisah amak jo baruak, kan? Iyo. Ah, iyo, kalau kisah, oke. Kalau kisah jo baruak. Soalnyo di dalam lagu, dalam kasetnyo ado sajak Ison kawan jo baruak, ado. Iyo, macam ni, cako, ah. Tu kecek kan, iyo, kawan, kan, cako. Iyo, mukasuiknyo sajak Ison kawan jo baruak. Ah, tu masuak tu. Boleh. Tapi kalau cubo, ya. Tadi, boleh. Kisah Ison sajak kawan jo baruak. Ah, baruak ka kisah Ison sajak kawan jo baruak. Baruak ka manjek. Ison. Kito rangak, ya. Ah, kito rangak lo. Lanjut, musik. Oke, kisah nyata di sana. Buah 16 tahun itu laju. Ndak ado yang luar, Bang.